Ayuhai Ananda, kemari. Dengarlah sekalian yang ada. Kulo pada hari ini dengan bangganya akan memberi gelar kepada anak-anak kulo ini, Raden Putri Apsarini yang baru pulang mengikut adat istiadat kerajaan besar Kediri. Dan kulo akan menabalkannya sebagai penguasa di kerajaan selatan Kediri. Nah, untuk ibu baru. Bukankah Adinda telah memerintahkan Gusti Putri untuk pulang segera ke istana kerana ingin membincangkan pertunangan Raden Inu Katapati? Ya, memang benar, Kang Mas Prabu Jayabaya. Memang benar. Tapi bukankah lebih elok kalau kita tabalkan saja anak-anak kulo ini sesuai dengan kepulangannya pada hari ini? Apa kata hamba rakyat nanti? Tidakkah Adinda dapat rasakan bahawa Gusti Putri tidak layak untuk memerintah kerajaan selatan Kediri? Apakah hamba-hamba rakyat di sana mengenalinya? Itu tidak menjadi halangan, Kang Mas. Tidak menjadi halangan. Karena kulo percaya anak-anak kulo yang tercinta ini amat sesuai untuk menaiki tahta kerajaan selatan Kediri. Kalau sudah itu keputusan Adinda, baiklah, Kang Mas serahkan segala-galanya pada Adinda. Ampun Ayahanda, izinkan kulo mempersembahkan sembah bakti kulo serta memohon ampun yang sebesar-besarnya atas kesalahan zahir dan batin. Semoga Sinun Kanjeng Rama sudi memberikan limpah rahmat dan restu. Ampun Ayahanda. Ya Nanda, sudah kulo terima sembah bakti. Sudah pun kulo ampunkan segala kesalahanmu. Sama-sama mendapat rahmat. Dan bertindaklah dengan baik. Nah sekarang nyatakan pada kulo apa yang tersirat di benak pikiranmu, wahai anandaku. Ampun Ayahanda. Adapun niat baik Sinun Kanjeng Rama amat kulo junjung tinggi di atas jemalah kulo. Namun tidaklah kulo menginginkan sebarang tahta. Bukan kulo ingin menderhaka, tetapi adalah lebih baik jika dua kerajaan dipimpin oleh Raka Raden Inu Kertapati. Paman amat setuju dengan keputusan Gusti Putri. Adalah lebih baik Adinda cuba pertimbangkan semula keputusan itu. Ampun Sinun Kanjeng Rama. Wahai Mbak Ajeng Gusti Putri, apakah yang Adinda harapkan selain mendirikan kerajaan sendiri buat Mbak Ajeng Gusti Putri? Adapun niat baik Sinun Kanjeng Rama amat kulo junjung tinggi di atas jemalah kulo. Namun tidaklah kulo menginginkan sebarang gelaran atau tahta. Semoga Sinun Kanjeng Rama sudi memberikan limpah rahmat dan restu. Sebenarnya Ingsun berasa amat berduka cita. Akan tetapi Ingsun amat menghormati akan keteguhan hati anak anda Gusti Raden Ajeng. Wahai Ayahanda Kanjeng Rama, sepertinya ada sesuatu yang ingin diluahkan. Tetapi mengapa Ayahanda memendamnya? Ingsun telah membuat pilihan dengan mengadakan peminangan kepada kerajaan Melayu Indrajaya.
untuk mengawinkan kepada Raden Ibnu Kartapati bersama Putri Sri Ratnasari Ananda. Wahai Ayahanda, menyatukan kerajaan Kediri dan kerajaan Melayu adalah niat yang mulia. Lantas, apa yang merusingkan Ayahanda? Akan tetapi, kerajaan kita telah dipaksa untuk menerima paksaan daripada kerajaan Jenggala yang meminta Raka mendampingi Raden Galuh, putri angkatan perang Jenggala. Raka tidak pilihan lain selain menerima paksaan ini. Raka, tidakkah Raka tahu bahwa kerajaan Jenggala itu kejam dan angkuh penguasaannya? Tetapi mengapa Ayahanda dan Raka boleh terjebak dalam kerajaan kejam itu? Semua ini salah Ingsun. Ingsun terlalu percaya akan muslihat Ibu Ratu Besar Jenggala yang kononnya ingin meluaskan dagangnya ke kerajaan kita. Tapi rupanya sedikit demi sedikit dia coba menguasai wilayah kita. Apabila Ingsun mengetahuinya, dia coba mengugut untuk menyerang kerajaan kita, anak-anak. Ya, apa pula perancangan Raka? Raka tidak mampu untuk berbuat apa-apa. Apapun yang Raka rancang pasti saja akan dipersulit oleh mereka. Ya, baiklah. Kita terima kedatangan mereka. Apa saja perancangannya, biar Mbak Anjing saja yang merancangnya. Apakah perancangan Gusti Putri Ajeng? Nuju kemari. dan ancaman dari dalam istana. Ampun Gusti Putri. Ancaman dari dalam kerajaan Kediri sendiri. Berhati-hatilah. Kanda tuanku. Silakan yang mulia.
Dengarlah sekalian yang ada. Kulo dengan rasa bangga menerima kedatangan dua kerajaan utama, yaitu Kerajaan Melayu Indrajaya dan juga Kerajaan Jenggala. Tujuan kulo menjumpa dua kerajaan ini adalah tidak lain tidak bukan untuk meraihkan pertunangan anak anda kulo yang tercinta, Raden Inu Kartapati. Dan tujuan pertunangan ini adalah untuk mengeratkan lagi kekuasaan kita juga adanya. Amat elok tujuan tuanku. Demi mengeratkan silaturahim dalam persaudaraan, ia juga dapat mengeratkan perpaduan dua negara antara Kerajaan Kediri dan Kerajaan Melayu. Ya benar. Beta juga amat berkenan dengan anak anda Raden Inu Kerajaan Kediri kerana segak dan tampannya anak anda Pandu ini. Anak anda kulo. Pepatah Melayu seperti cincin juga berbata. Jika sudah disetujui, apa kata kita lihat tanggal dan saksinya? Ya, boleh benar kata-kata tuanku itu. Wahai Brahmana kerajaan kulo, Ampun tuanku yang mulia, Raja Agung Purnawarma. silalah mulakan menilik tanggal dan sasi. Izinkan kulo mempersembahkan sembah bakti kulo serta memohon ampun dan maaf atas kesalahan zahir dan batin. Semoga Sinuang Kanjeng Rama dapat memberikan limpah restu dan rahmat dengan ngetang dingtang ingkang sae tuanku. Ampun tuanku. Bentara. Ampun tuanku yang mulia Raja Agung Purnawarma. Berdasarkan hasil tilikan serta isyarat alam yang patut terima, terdapat petanda yang baik tuanku buat kerajaan ini dengan kawinan Raden ini dan Putri Sri Ratnasari tuanku. Ampun tuanku. Alhamdulillah. Mari kita percepatkan pertunangan ini tuanku. Boleh sungguh, anak anda, mari. Nanti dulu. Guru tidak setuju. Ya. Guru merasakan seperti dipermalukan oleh dua kerajaan ini. Apalah untungnya Gulo dan Putri Gulo diundang jika hanya sebagai tetamu biasa. Sepertinya ada undang sebalik baru. Apakah ini pakatan untuk menjatuhkan nama baik Gulo dan kerajaan Gulo? Apa maksud Mbak Yuratu? Perkawinan ini, perkawinan antara Raden ini dan Putri Kerajaan Melayu ini tidak boleh dilaksanakan. Berani kamu pernah perbuatan baik ini? Mengapa perlu menghalang perkawinan ini?
Baiklah. Maka kamu Raja Agung Purnawama dan kamu Permaisuri Sri Bainon akan kita sumpah dengan kekeringan yang kuat. Kenapa Ganda? Sebebang kerajaan Cengkareng sering membuat ulah dengan mana kerajaan sebelah mencet. Berani tuan hamba menghinaku. Jika begitu, akan kulo amuk seisi istana anda. Bunda Ratu. Wahai Bunda Ratu, janganlah dilakukan perkara begitu. Bukankah lebih baik jika Kekanda Raden Ibu dijodohkan serta dengan Putri Sri Ratnasari dan Putri Raden Galuh? Kerana ianya dapat menguatkan lagi ikatan tiga kerajaan. Benarkan Bonda? Boleh benar kata-kata anak dia itu. Tetapi ketahuilah, ia tak mungkin berlaku dengan satu syarat. Tidak semudah itu tiga kerajaan bergabung dalam ikatan perkahwinan. Lebih-lebih lagi dengan berkongsikan suami. Nanti dulu. Ianya tidak menjadi masalah jika suami isteri bertolak ansur. Benarkan Bonda? Ya. Tetapi ia tetap tidak akan berlaku kecuali dengan satu syarat. Syarat? Apakah syaratnya Mbak Yu Ratu? Syaratnya Raden Putri Aspari perlu berkahwin dengan Raja Purwos dan Raja Somogos sebagai tanda setuju untuk beta tidak menggunakan sumpahan beta. Wahai Bunda Ratu, Ananda terima dengan syarat tersebut. Ananda! Sudahkah Ananda habis berfikir? Tiada dalam dunia ini yang membenarkan perempuan bersuami dua. Wahai Mbak Ajeng Gusti Putri, apakah Adinda benar-benar bersetuju dengan paksaan ini? Jangan bimbang Raka. Percayalah. Mbak Ajeng tahu apa yang hendak dilakukan. Wahai Bonda Ratu, Ananda terima dengan syarat tersebut asalkan hantarannya bertepatan dengan kehendak kula. Adinda, Apakah hantarannya? Hantarannya ialah 10 dulang besar tulang sapi bersatu emas, serta Raja Purwos dan Samogos akan membina sebuah perigi yang airnya sesejuk embun pagi di puncak gunung berapi hanya dalam masa 1 malam. Jika hasrat kula terpenuhi, kula akan
mereka berdua sebagai suami. Wahai Ananda Gusti, jika begitu yang Ananda hajatkan, Ayahanda setuju. Akan tetapi, apa kata ayo tetamu-tetamu kulo, kita semua ke ruang santapan. Ayo, Kemari Bonda. ayo semua. Kang Mas Prabu Jayabaya, ayo sekali. Dipersilakan Gusti Prabu. Kang Mas, ayo. Dipersilakan. Silakan Ayahanda.